Kuv thov tshaj rau cov ua niam ua txiv thoob teb chaws Los Tsuas, cov uas tseem muaj peev nyob rau npau li xav. Yog hais tias nej tsis mloog kuv hais, nej tseem nroo ntau thiab ces kuv qhia rau nej tseeb tseeb na. Cov npais ceeb kas no ces yeej ceeb tuaj kom npau li xav PS no tuag mus xwb. Sawv daws tub nqa mus noj mus haus tas, tus tau peev los yeej tau tas, lub niag npau li xav yeej tsis tau nyob ntawm no lawm. Lawv paub mais yog yuav ywb npau li xav PS ua lawv li. Yog li no kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv thoob teb chaws Los Tsuas no, hnub no los txog qhov no lawm, qhov no yog qhov tseeb na. Kuv cov lus no tsis tau cuav tsis tau dag nej ib tug kiag li. Yog nej tseem niaj hnub ua li no tuaj foob li ub li no, tuaj hais nej cov niag nyiaj thiab ces kuv qhia rau nej hais tias peb ces plhws tes zaum no na, kuv pab tsis tau nej na. Rau qhov npau li xav PS tsis muaj nyiaj lawm, tshuav tej hoos caav hoos ngas pawg lug xwb. Yog hais tias nej ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua Hmoob neej Hmoob tsav, es nej tsis nkag siab kuv, kuv raug teeb meem hnyav npaum li no, nej tsuas tshum thiab thuam xwb ces hnub no nej yam uas nej tsim tau tseg cia ntawm no, nej cov nyiaj cov txiaj tuaj mus tsij kho lub npau li xav loj npaum li no, ces nej tias tua plhws tes zaum no na. Kuv hais rau nej paub, thab na qhas ceeb kas ntxiv tuaj mus 30 hnub xwb kom kuv thim tag nrho cov nyiaj rau nej, muab tus qau quav qhov twg coj mus thim. Yog thim tsis tau ces lawv muab ywb ua lawv li vim tias nej sawv daws foob kuv mus rau tod. Ces cov meb thim uas niaj hnub foob kuv ntawd na, nej yuav raug ntes kaw tas tus na, rau qhov nej tshuav pej xeem cov nyiaj, nej yog tus mus nqa los tsis yog kuv os, nej yog cov mus nqa los na. Es kom nej nco ntsoov, nej txhob xav tias nej foob kuv nej yuav dim, nej yuav tau nej tej nyiaj, nej khwv yaum kev lawm na. Zoo li casino thiab Asian Face nkaus xwb na. Thaum kawg ces cov meb thim nkag nti nrawj nti nrawj tom nkuaj tas thiab. Tsis tas li no, kuv muaj cov phooj ywg mus nrog kuv nyob tom nkuaj coob tus. Ho nej lub npau li xav uas nej txoj kev vam txoj kev npau suav rau nej tsev neeg Hmoob nyob thoob qab ntuj kom muaj suab nrov npe ces nrov nroo ntws rau nram qhov quav lawm na. Es kuv hais rau nej paub, cov qhov quav tsw li cas ces nej lub npau li xav no tsw li ntawd. Es nej cov nyiaj poob tag no ces nej tsis txhob tu tu siab, txawm nej ua ciaj ua tuag nej yeej kiag los nej tau quav ntev xyaw pob kws lwj xwb na. Kuv qhia rau nej ua ntej tshaj plaws kom nej paub, tsis muaj leej twg muab nej cov nyiaj rov qab tau rau nej noj caj kuv thiab Xu Na Lis Thej Xim Mwam xwb na. Es yog nej cia wb khwv them nej no ces nej thiaj yuav tau nyiaj. Yog nej xav li nej xav xwb ces quav ntev xyaw pob kws lwj xwb na Hmoob na. Kuv lo lus kawg nkaus rau nej tsev neeg Hmoob, saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv tsis tau kov nej cov nyiaj na. Nej cov nyiaj nyob tag nrho npau li xav PS no ces yog luag li tag nrho na. Es kom nej nkag siab li no, kuv tsuas hais li no xwb, tshaj kuv cov lus no mus kom thoob lub teb chaws Nplog no kom thoob ntuj hais tias kuv los ua lag luam nyob teb chaws Nplog no nyuaj npaum li cas, raug tsim txom npaum li cas, es ntiaj teb thiaj paub na.